thufim sin Pathian in fimnak a pek ih, cucu kan kut ah a tanta ih, Thufim bung 1 cang 7, Pathian ṭihzah cu fimnak hrampi a si, a ti. Pathian ṭihzah cu fimnak hrampi a si. Pathian kan ṭihzahnak hi kan fimnak hrampi a si. Sam number 111, a fate 10 kan vun siar pei. Sam number 111, siarnak 10 ah khan, cule Bible neitu kha in rak kau phah, sak phah phah ding in ti. Ka vun lo zaangfah lo dil ding ih, Sam number 111, siarnak 10. PowerPoint kha ka tin kha tar tar, tar mai sehla, kei khai tin ka note ka zoh phah ding cu lo cun hi ka kai ko aw thiam lo ding maw, curuangah kha yang khal lo le, Sam number 111, siarnak 10 ah, Bawipa ṭihzah cu fimnak hramthoknak a si. Cubangtuk ih tuahtu pawl cu theihthiamnak ṭha zet an nei. Amah cu kumkhua ih thangṭhat ding a si. Bawipa ṭihzah cu fimnak hrampi a si, a ti. Cubang ih a ṭihzahtu pawl cun theihthiamnak, a sia lakah a ṭha theihthiamnak, maw, a tluang lo lakah a tluang deuh theihthiamnak, leitlun nunnak ah hin theihthiamnak ṭha zet an nei ih, cumi fimnak cu kumkhua thangṭhat ding a si, a ti. Job bung 28 cang 28, kan zaten kan kau pei, kan siar tlang pei. Job bung 28 cang 28. Kan zaten kan hmu le kan siar tlang pei. Pathian in milai hnenah fimnak neih nan duh asile Pathian ṭihzah uh, theihthiamnak nei nan duh asile a ṭha lomi hrial uh, tiah a ti. Fimnak nei nan duh asile Pathian ṭihzah uh. Fimnak kan tlasam tuk si lo maw? Nitin kan nunnak ah, kan kekarnak ah fimnak kan ṭul. Innsang fanau kilkhawinak ah fimnak kan ṭul. Pasal fate kan kilkhawinak ah fimnak kan ṭul. Nubu hna kan ṭuannak ah fimnak kan ṭul. Mai pumcawm kan hawlnak khalah fimnak kan ṭul. Hna kan ṭuannak ah rualpi kan komnak khalah fimnak kan ṭul. Cumi fimnak a tlasamtu hmuahhmuah Bawipa hnenah dil uh, a ti. Jeim bung 1 cang 5. Bawipa hnenah dil uhla Pathian cun siang zetin a lo pe ding, a ti. Cungah asile Pathian ṭihzah ti hi ziangmi si. Pathian ṭihzah cu fimnak ih hram, nu fimkhur ti dingah cun kan hramthoknak hi Pathian ṭihzah a ṭul. Asile Pathian ṭihzah timi hi ziangmi si. Ti Pathian ṭihzah kan hinah nganmi tla umnak, hinah nganmi cu mal lai nganmi kha si ti kan thinlung ih hinah lam ihsin pakhat in kan sim pei, hinah lam pakhat kan sim pei. Pathian ṭihzah timi ziangmi si, hinah lam kan thok pei. Sual huat a si, hinah te Pathian ṭihzah timi ziangmi si. Oh. A thu ngai, Pathian thu, Pathian ṭihzah ti cu sual hua, Pathian ṭihzah timi cu a thu ngai, Pathian ṭihzah a hman, cumi pawl an si ṭheh. Cule Pathian ṭihzah timi ziangmi in hrambun ding ti sile, Pathian kha duhdawt ti. Deuteronomy, dan peksalnak a tumpi 6 a fate 5 ah, Bawipa na Pathian cu na thinlung zate, na ruahnak zate, na thazaang zate, na nunnak zate, na thazaang zate na duhdawt pei, a ti. Pathian ṭihzah hi duhdawt ih cusin upat ih cusin a hrambunmi a si. Kan duhdawt, atu ṭihzah timi a phunphun um. Himi Pathian ṭihzah timi hin amah ṭihzah ih cule a thuthlunnak ih hringtu kha si a sim duhmi. Mah Allah hi kan ṭih ko cu si ko lo maw? Asinain a thu kan thlun maw? Thlun hlah. Hinak lam ihsin ziangtin kan dokalh ding ti kan bawm ciamco si lo maw? Sim duhmi cu, asilen nu le pa tahṭhimnak ah himi Pathian ṭihzah te tin tahṭhimnak te lo pek sehla, kan fale pawl kha an leng duh. Fate upa nawn inn ah kan tan, kan thu ngai deuh hrawng kha ti. Inn ah kan tan, nu le pa a leng ah kan feh ta ding so khaw. Inn ah ṭha tein um aw maw kan ti. Aw, a ti ih nu le pa cu leng ah an feh, bazar an feh, amah lawng a tang. A rualpi inn kha, pa, i rualpi, kan leng, inn leng ah bawhlung kan sit pei, a ti. Ai, kei ka nu le ka pa in a leng suak hlah aw in ti. Ai, zianghman lo thei lo ding pi. A poi lo, ka nu le ka pa in feh hlah aw in ti cun ka feh lo ding a ti ih, a nu le pa a ṭihzahnak kha, a nu le pa kha a duhdawt, cule a ṭihzah ih a thu a lung. Khami kha si Pathian ṭihzah timi cu amah kha kan duhdawt ih upatnak in a hrambun ih cuih sin kan duhdawt ih khami sin a thu ngainak hringsuakmi kha si maw Pathian ṭihzah timi cu. Culen, hinah note ka nganmi ah a ropitnak thei, Pathian ropitnak thei bia, Pathian kan upatmi hi a ropi, a sunglawi tuk timi kan thinlung put ah hrambun in kan upat. Exodus ti Suahlannak a tumpi 15, a fate 11 kan vun siar ta ding. An zaten Suahlannak tumpi 15, a fate 11. Kan siar tlang pei. Maw Bawipa, leilung ih khuazing pawl lakah a lo bangtu zoso a um? Nangmah a lo bangtu zoso a um? Thianhlimnak ah na ropi, sunlawinak ah na ṭihnungza, thilti theinak ah mangbangza. Pathian, nangmah cu zoso bangtu um? Kan nunnak ah Pathian ropitnak kha kan thei ih, kan nunnak zate fingkhawmtu le in kaitu ti kha kan thei ih, kan upat ih, kan duhdawt ih, a thu kan thlun, kan nunnak zaten amah kan duh ih, kan duhlut aw kha Pathian ṭihzah ti kha si. Cucu keimah ih definition sisehla ti. Cungah Pathian kan ṭihzah hi kan fimnak hrampi a si. Ih hinah tangtabik ah khan Thusimtu bung 12, cang 13 in cang 14 kha tu tangtabik ta kha kan vun siar pei. Thufimtu bung 12, cang 13 in cang 14. Thusimtu bung 12, cang 13 in cang 14, number 676, keimah Bible vek si len. Kan siar pei. Hi thu hmuahhmuah ih tlunah sim ding pakhat lawng a um. Pathian ṭihzah awla a daan thlun aw. Pathian in milai a tuahsan cu hihi a si. Pathian cun ziang hmuahhmuah kan tuahmi parah thu a ṭhen leh ding. Siseh, kan tuahmi pa thu a ṭhen leh ding. Pathian in milai a tuahsan, kan duhdawt, kan upatnak ah hrambun ih kan duhdawt ih a ropitnak ziangkim kha kan upat, kan duhdawt ih cuihsin thil ziangkim thuṭhentu a si ti kha khi kan theih a ṭul. Kan tuahmi a ṭha siseh, a sia siseh, thuṭhentu, duhdawttu Pathian lawng a si lo, anih kha thuṭhentu Pathian khal a si timi kha thei tahratin fimkhur tein nitin kan nunnak kha amah ih lamhruainak ah kekar kha Pathian ṭihzah a si. Hitawkah hi hmuahhmuah ih tlunah sim ding pakhat lawng a um a ti, Pathian ṭihzah awla a daan thlun aw. Hihi minung Pathian a sersiammi ih a tumtahmi a si. Nangmah a lo tuahmi ih Pathian a tuah, a lo tuahsan ih a tumtahmi kha amah ṭihzah ding a si. Kanmah in tuahsan kha amah ṭihzah ding a si. Maw, cuangah kan nunnak ah kan ti men thei, kei cu Pathian nunnak tumtahnak ziangmi ka thei lo. Ziangmi tuah ding khal ka thei lo, na ti men ding nain na suahkeh, ka suahkeh ih Pathian in tumtahnak in tuahsak ciami pakhat, general in tumtahnak pakhat in tuahsak cia ṭhehmi cu amah ṭihzah ding kha si. Cumi cu fimnak ih hrampi a si. Amah cuangah nitin kan nunnak ah Bawipa ṭihzah te ih ke kan kar kha a thupi tuk. Cumi cu fimnak kan ngahnak hmun a si. Bawipa ṭihzah ih ke a kartu pawl ih nunnak ah hin nan mangbang ṭheu ding, tlawngkai, tlawngca fimnak lamah kai ciamco a si lo nain a ṭongkam kan biak tikah fimnak ṭha zetzet, nun zirhtu ṭha zet a zuak suak ṭheu pawl khi an nun thuthup ah Pathian thawn pawlkomnak nasa tuk neitu pawl kha an si. Pathian ṭihzahtu pawl kha an si ringring. Fimnak sang zet ih an kai ko nain Pathian a ṭihzah lotu pawl cun an ṭongkam ah khin hngalnak le puarthaunak sawn khan a khat sawn ṭheu. Maw, cuangah cutin ka ti tikah zirsang a thupi lo ka tinak si lo. Zirsang thei le sang ding ih Pathian ṭihzah bet le cu ṭha sinsin, Paul vekin Pathian a hmang ding si lo maw? Asinain kan nunnak ah hin, kei cu zianghman ka si lo, tin na ti men ding nain, ziangmi ka tuah ding khal mumal kha ka thei lo, na ti men ding nain, kan nunnak hi cangan thiamtu pakhat cun, hel rero, ṭhawn rero ding ih tuahmi a si a ti. Cangvai rero, hmanawt rero ding ih tuahmi a si ih kan nunnak hi container a si lo a ti. Khimi zalung a si lo a ti. Thil duh paoh, ei paoh kha tin ih ṭheh ding ih tuahmi a si lo. Asinain tin cangvai hmanawt rero ih tuah ding a si, tuahmi a si a ti. A hmaan, hmai nor vivo ih Pathian ṭihzahnak thawn, Pathian duhmi hawl ih, Pathian duh vek ih kekartu ih nun ih Pathian in tuah reromi kha kan si. Pathian ṭihzahnak cu fimnak hrampi a si. Cumi cu a ropinak na nunnak ah a netabik. Aw Bawipa, na va ropi ve. Lei le van hi na kutsuak a si, a va ropi ve. Kei minung ve mai hi tluk in i duhdawt ih, kei US ih a khat i thlengter ih, rawl duhduh hitin ei ding Pathian nang in i pek ih, a phunphun in a thluasuah i pekmi hi a va sunglawi ve. Bawipa, na ropi tuk aw. Pathian hmuahhmuah lakah Pathian ropi bik na si. Nangmah vekin mifim zohman an um lo. Na va ropi ve ti netabik na thinlung zate Pathian na pawlkomnak netabik ziang tikah a si. Kan thinlung ah netabik kha, kan thinlung ah khavek kan ruah dah lo caan tla um tla si men thei. A caan caan le nan ruat maw? Pathian hi amah lawng hmun dang ah pahmei um vek men nan ruat caan tla um men thei. Cule kan duhduh kan tuah ih cu ṭheh sin kan har lawngah khan, "Aw Bawipa," kan ti, kan hmai a zate a pit ṭheh lawngah, "Bawipa," kan ti. Pathian in Israel pawl vek in ti kan sual la, amah in lamzin tein on sak ih kan lungawi tuk hitin ten kan um ih kan sual la la ih cu ṭheh sin, "Bawipa," kan ti. Pathian in amah a ṭihzahtu cu khati kan ṭul caan lawng ih, "Aw Bawipa," ti pan duak ding kha a rak si lo ih, nitin na nom e, nom lo ve, na ṭha e, ṭha lo ve, na hlawhtling e, hlawhtling lo ve, na dam e, dam lo ve, "Aw Bawipa, nang lo cun maw?" ti ngeuhngo feh kha Pathian ṭihzahtu ih nun cu a si, Pathian in in hlammi cu a si. Tusun a ra suaktu kan zate nu fimkhur si dingah cun, aw, nitin na nunnak ah a lo luah khattu hi Bawipa si hram seh. Cucu kan fimnak hrampi a si. Pathian min thangṭhat um ko seh. A cumi kan fimnak, Pathian hnen ih fimnak ngah dingah cun, aw, na dam lo khal le na thinlung ten Pathian na pawlkom thei. Pathian cu service ngah lo timi um dah lo. Amen. Pathian cu ka busy tuk aw, leh hnu leh in ko le aw ti um lo, 24/7. Mirang pawl in 24/7 an uar zet tikah mang a bang a tuah a, hinah ka thlen pek ah hi 24/7 an timi cu ziang si pei ka ti, ka khuaruah har tuk, dictionary ta ka hawl lai. Cule an ka fiang suak thei lo, ka rualnu ka sut i 24/7 cu ziang si ka ti. Ni sarih sung nazi 24 tinak pante ti aw si ngai ual. Bawipa cu na hrangah cu a man ringring mi a si. Ti signal ngah lo timi tla um dah lo. Nangmah in na connect phot cun ani cu ready a si. Power dawng, Bawipa power dawng ti khal um dah lo. Ti asinain ani cu powerful ringring i na nunnak ah a power luangter ding, a thil ti theinak luangter ding, a mangbangza lo hmuh ding Pathian a ready ringring, ever ready Pathian kan nei. Nu fimkhur si dingah cun Bawipa ṭihzahte kekar kan ṭul. Hi Pathian ṭihzah i, asilen Pathian ṭihzahtu pawl in, cumi hleiah Pathian ṭihzah timi hi mitu kan zoh i, Thufim sung khalah ziangmi kan hmu ten, Thufim 17:24, na i a kau man rang deuh pawl khan in rak zohsak hram uh zaangfah ten. Thufim 24. Thufim 14:27. Aw, si. Bawipa, thihnak in luat na duh maw? Bawipa ṭihzah cu nunnak cerhti a si. Bawipa ṭihzah cu nunnak cerhti. Hmaisabik ah Bawipa kan ṭihzahnak hin, Bawipa kan ṭihzah ti cu amah hi rundamtu a si ti kan thei. Amah hi rundamtu a si tiin kan zum. Kan ṭihzahnak hi hmaisabik i a ra cu nunnak cerhti a si. Leitlun ah nunnak cerhti a lo pe theitu zohman an um lo, Pathian siar lo. Cosmetic a thiam aya, tulai hrawng hi ka mangbang zat ṭheumi cu Pathian i sersiam nunau tla khi mipa vek rori an thleng aw, an khuai sik ṭheh, an mipa hmel hmuahhmuah kha nunau ah a dang a thleng. Cule atu ba i pakhat ka hmu tla cu, plastic yuktuh vek rori kha, doll vek rori kha tuah duh cu maw? A tai ruh pawl kha a thleng ṭheh, a tuah ṭheh. Asinain cumi pawl an duh duriam khi caan tawite sung lawng a si ding. Hlahpinnak ah kan zaten nei lo kan um lo ding. A hrekkhat duh lo bik pawl cun a maltal cu kan nei thotho ding, ziang hmu hnih ding kha. Ziangahtile zoh mawi deuh ding ah ti kan duh cu ti. Asinain a hlahpinnak pawl hi kei tla ka lei ve cu, ka lei ve i a leng feh le sunscreen an ti maw si? Kha kha ka lei ve i pakhat ka lei i a zaten ka phaw ṭheh tin ka ṭeh lo. Ziangti a leng ka feh ding i ka hmai no deuh seh, mawi deuh seh ti ka duh. Ka fanu in, "A si lo, himi deuh hi lo, ka lo lei, himi deuh hi hmang aw," i ti. "Okay," ka ti, ka hmang lala. A zaten ka ṭeh lo lala. A zianghman ka ṭehmi rak um lo cu. Cucu tu hi a zi pia thu ku thuan kan piah lai. Neih kha ka duh ve. Hman kha ka duh ve. Asinain kan hmang nain kan taksa ṭeh lomi ti kha um. Pathian hnen ihsin a rami nunnak certe cu a ṭeh lo timi um lo. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. A cumi a sal ngahtu cu nunnak cerhti a si a ti. Na kumkhua daih na taksa i Jesuh Khrih rundamtu a si ti a fiang hrih lomi kan um pang maw? A thei hrih lomi cohlang tu lotu kan um pang maw? Tu sun ah na neta bik thuhla na theihmi tla si men thei. Jesuh Khrih rundamtu a si tin co aw. Nunnak cerhti na tong ngah a si. Cumi in, cumi nunnak cerhti cu i rundamtu a si ti na sar ṭheh le ve ten a kang men maw ti le kang hlah, na nunnak hmangin a luang vivo ding. Kanmah lawng ten phit duak, luang lo dingin ti duak ti vek hi ziang si a ṭul caan i hman dan kan thiam ṭheu lo. Vitamin ṭha ṭha tla hi a suak. Ṭawlsi ti tla suak i ka lei ve i zanvar ka it thei lo. Vitamin a ṭha an ti, taksa nonak si an ti, ka lei ve i overweight ka si lala. Ṭeh lo, it thei lo ka um. Bawipa nunnak cerhti a neitu pawl cu ihmu thawhnak Bawipa in pe a si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Vitamin na ei deuh deuh le over ei deuh deuh, overdose timi a um thei, a luan tuk timi a um thei nain Bawipa a pantu cu a luan tuk ti a um dah lo. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Na pan deuh deuh, a mawinak na hmu deuh deuh, a ṭhatnak na hmu deuh deuh, a thil ti theinak na tep deuh deuh. Cumi nunnak cerhti cu na ṭul dan i zirin tidai te kha a lo pe vivo ding, na hna a hning vivo ding. Ziangtluk mi tu siamah nu thawng simi, ziangtluk in na bang khal le cahnak in Pathian lo khatter ring thotho ding. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cumi Pathian ṭihzahtu i nunnak ah cun nunnak cerhti an sersuak a si. Cumi nunnak cerhti cun anmai nunnak himnak leilung tlun ah thih hnuah hmeulinhchet neitu timi hi kanmah Christian lawng kan si. A dang cu an nei ve ko e, asinain kumkhua van ah kan thleng ding timi ruahsannak, nunnak cerhti a ser ngahtu hi a nung Pathian biatu pawl lawng kan si i, cumi lak sung ihsin nang na tel ve hi a sunglawi nan ti lo maw? Cumi lak sung ihsin kei ka tel ve hi a sunglawi ka ti. Lungawi thu ka sim ṭheu, Bawipa, kei ve mai hi a nung Pathian nangmah theitu ding i vun tuah hi a sunglawi ka ti. Cumi cun nunnak ah ṭhapi kan lam a lo hruai. Harnak na tuan ah tuar theinak thazaang lo pek. Bible sungah, ziang si, Bible sungah hin zohṭhim ding tampi kan hmu i, lungawi siamah Stephen ti vek pawl tla kha nunnak cerhti an ser ngah i, Pathian an tong i, thlemtu phunzakip, soiseltu phunzakip, dodaltu phunzakip lakah amah lungto phomtu pawl cu nisiam si ten a lehrul thei. Ka pa i ngaithiam aw ti tla camsak thei. A har caan ah, a tuar caan ah, cumi nunnak cerhti cun thazaang a pek i, Bawipa ngaidam aw ti dil theinak ah Pathian i thazaang cahnak a si. Nitin kan nunnak ah mi famkim kan um lo, phunzakip na tong ding, nangmah le nangmah hmanh na duh awk lo si lo maw? Mi in in timi cun ziang, kanmah cu kan poisak ciamco ṭheu ti, tei tisa kan si vekin. A si, kanmah le kanmah hmanh khi kan duh aw lo cu, ai, ka mel hinah te siseh la, hinah te siseh la, ziangah khatin khi ka ṭong ta man, ziangah khatin si ka ti man, kanmah le kanmah hmanh kan duh aw lo tuk ti. Cumi i leitlun sualram i ummi lakah cun nunnak cerhti in thazaang lo pek ding, na ṭul dan i zirin na hnah a lo cerhter ding, na thei a lo rahter dingmi hi Pathian ṭihzahnak ihsin a ra suakmi a si. Pathian ṭihzah cu nunnak cerhti a si. A sar ngahtu pawl cun ka nolh sal ding ka duh tuk. Overdose timi hi um dah lo. Kan in deuhdeuh, thaw deuhdeuh. Cuihsin pahnihnak, Pathian ṭihzah cu sual hua a si. Pathian kan ṭihzah tikah Pathian duh lomi kha kan neih vivo tikah a duh lomi kha hua vivonak ah lamzin ah in hruai. Cumi hua vivonak cun taksa damnak khal a rak si, thinlung damnak khal a rak si, ṭhat kan ṭhatnak hlir ah kha a rak hruai vivo. A thei ngahtu pawl cu an thlahthlam thei lo, a thei lotu pawl khan Pathian naih ding kha kan ṭih ṭheu, kan ning ṭheu, thlacam lala, hlasak tam tuk, a kha lala kan ti, ninnak ah in hruai. Asinain Bawipa a theitu, a thei ngahtu pawl cun leitlun sual ram ah hin a hrial dan an thiam vivo ih Pathian ih pekmi van nun kha tep vivo in kekar dan an thiam a si. Nu fimkhur le aan ka nem na sinak dingah Bawipa ṭihzah, sual hua, Bawipa ih huatmi kan hua ve hi a ṭul. Pathian ṭihzah cu kan thluasuah donnak a si. Netabik kha si. Pathian ṭihzah cu kan thluasuah donnak a si. Dan peksalnak a tumpi 6 a fate 24 kan siar pei. Dan peksalnak a tumpi 6 a fate 24. Oh, rak siar, rak siar kha. Pathian ṭihzahnak cun kan nun nitin khiti a thil a ṭha a sia thleidannak men lawng si lo. Ṭhangsohnak khal thluasuah um. Pathian ṭihzahtu hitin kan zoh ding. Hi pa te cu a fel si, hi nu te cu a fel si kan timi kohhran sungah siseh, rualpi lakah siseh, zoh uhla, khami lamzin a feh vivo ih Pathian a ṭihzah vivo a si len, hmuh theih rori in thluasuah hi a um vivo. Mi vekin a tom le tor a bawr in thluasuah ongbal hi an poh dutdo e tinak a si lo. Asinain a tlasamtu le a hlawhsamtu si loin a ṭhangso tidetdo in a kaisonak lamah khin an nun kha ṭhansonak a pan ringring. Cungah Pathian ṭihzahtu, Pathian ih thukam in pe, amah ṭihzah ding in fial lawng si lo, nunnak cerhti nan sar a si in ti lawng si lo maw, ṭhansohnak khal a um so khaw timi Pathian thukam, Pathian ṭongkam in in sim. Cuihsin Sam nambat 112, siarnak 1, kan vun siar sal pei, Sam nambat 112, siarnak 1. Kan siar pei. Bawipa a mi thluasuak an si. Bawipa a ṭihzahtu le a thupekmi a thluntu cu mi thluasuak an si, a ti. Thluasuah a um, ṭhansohnak thluasuah khal um ih, kan nunnak ah Bawipa ih thluasuah timi hi a um. Thluasuah dongtu kan si cio duh ko lo maw? Pathian kan ṭihzah pei uh ti. Nu in thluasuah kan dong, ke kan kar thok a si ahcun kan innsang pawl khal in thluasuah zin tiah kan hruai thok vivo detdo a rak si ve. A zaten pumhlum in hruai a har nain karkhatte, karkhatte in thluasuah zin ah hruai vivo kan si timi hi kan hnget lo pei. Kan fale pawl thluasuah an dong theinak dingah, pa kan pasal le pawl thluasuah an dong theinak dingah, tusun ih a ra suaktu nu kan zaten Pathian ṭihzahnak in kekar thok in kan nun in lamhruai kan thok a ṭul. Thufim bung 10 cang 27 kan siar sal pei. Bawipa ṭihzah awla na nunkhua a sau ding. Pathian ṭihzahnak ah sansaunak thluasuah khal a um. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Zatlan tivek nan zoh caan um tikah Tuluk lam a si lo le hmun dang khi, ZK ah khin thih thei lo si an tuah ti vek hi, a cumi an fir ti vek pawl khi thuhla hi a phunpin thuanthu ah ka rak um. Zozo khal in sansaunak si ti vek an duh ṭheu. Asinain Bawipa ṭihzahnak ah sansaunak thluasuah khal a um so khaw timi Pathian ṭongkam in kan hmu thei. Cule Pathian a ṭihzahtu hin Pathian hi an thei fiang taktak. Thil hi kan thei fiang loin kan ṭihzah thei lo. Ti, kan thei fiang loin kan duhdawt thei lo. Asinain Pathian a ṭihzahtu cun Pathian hi an thei fiang. An thei fiang taktak ih a cumi in an thei fiangnak in ziangvek a kiangah hninmi um hmansehla khami in an nunnak a hruai vivo. Tahṭhimnak pakhat te sim ka duhmi cu, Rahab kha a thuanthu kan zaten kan thei ṭheh ding. Israel zumnak ih nupi, nucang ṭha timi, zumnak pacang ṭha pawl ngannak ah Rahab kha a tel ve. Anih hi Jericho khua ih um si ih, cule a inn kha Jericho phar dawr parah sak tin Mirang Bible bungcang tampi a um. Cule kan Falam ah phar thawn dai aw in a sak tin a um. Thlingthlatu pahnih an khua thlen tikah an inn ah a va lut, cumi te inn ah an va lut, an va lut tikah a thup. Anih in a timi cu, nan thuhla Pathian in Jordan ti pawl a kangter timi pawl kan theih tikah kan khuapi, kan khuapaw in kan lo ṭih ṭheh a ti. Kan thinlung kha a zaten a cem ṭheh, kan lo ṭih ṭheh. Mi ram khat hnu, khua khat hnu, khua khat nan lakmi pawl thuhla khal in in hngawng ṭheh, in hngawrter ṭheh, kan lo ṭih ṭheh a ti. An khua pawl cu an ṭih ṭheh nain himi Rahab in cumi a ṭihnak Pathian in mangbangza Israel pawl hnenah a tuahmi pawl, khua a laksakmi pawl, a ral a nehsakmi pawl, mangbangza an hnenah a tuahmi pawl kha a vun theih tikah anih cun cumi a theih fiang ih Pathian in Rahab zumnak hi a theih fiangmi a malte ding nain cumi in a nunnak thleng danglam ding ko in ke a karpi a si. Tuzan ah kan theihmi thu, tusun ah kan theihmi thu a fate ding ko nain kan theihmi sunte kan hmang ahcun kan nunnak danglam ko in tuah theitu a si. Cumi Rahab cu cumi kan theih tikah kan lo ṭih ṭheh so khaw. Nan Pathian in hi khua a lak leh tikah in hngilh hlah uh maw a ti. Ziangahtile an Pathian in hi khua hi a pe ding a ti. A pe ding ti a thei ih in hngilh hlah aw ti kha cumi ṭhauhhlai ih pahnih, sung ṭhauh pahnih, kan Falam ṭong in sim duak nan ka thiam lo. Thlingthlatu pahnih hnenah a ti. Pathian in himi ram pawl a pe thei, a lak reropi zo, mangbangza a tuah zo ti a hmuhnak hin cumi parah a ṭhummi Jericho khua cu an vun kulh ti. An vun kulh, an vun hel, a khuakulh a cim si khawh. A umnak phar par ih a sak va si ah, phar thawn deng aw ih naih aw te, phar thawn tin dai aw ih a sak a va si ah, khuakulh cim ah a inn a hnin ve tengteng ding. Khuakulh cutkuk ih a khauhmi, a hngetmi a vun cim tikah a inn a hnin ve tengteng ding. A Pathian zumnak a hnin ve cuang lo. Kannih sehla, "Aya, khui a so, khui a so, inn hnin thok zo kha, khui nan feh ṭheh, 911 kan sin, kan iang lo ding," ti. Annih san ahcun 911 a um lo tla cu a si ding ih. Asinain cumi a hnin thluahthlo ko nain a zumnak in a inn sungah hnget zet in a um. Tusun ah cumi cu Pathian in himi ram hi a pe ding, mangbangza a tuah ti a theihmi fate hin a nunnak, a umnak in hnin thluahthlo hmansehla hnget kho in a nunnak hi a tuah theitu a si. Tusun ah ka Pathian thu theihmi hi na kiangkap ah na umnak a lo hnintertu tampi an um ko lo maw? Tulai tla cu kan Kawlram boruak thu ah sunzan ṭah ding lawnglawng si ko lo maw? Kan te le fate te, kan miphunpi sapel rori in pel rero in hmuh cun ṭah lo awk a si lo. Kan thin a hnin. COVID-19 in kan sungkua pakhat hnu pakhat in laksak. An dam lo, kan zate an hnin ṭheh ko nain Pathian thawn pehtlaihnak ah hnget riai, hnin riai lo in kan um theinak dingah cu amah Bawipa kan thei fiang taktak hi a ṭul. Bawipa kan theihfiang taktak ka ti tikah kan thi lo ding, kan na lo ding kan tinak si lo. Aw, thi hman nung la Bawipa thawn kan um ding timi theihhngetnak a si. Aw, na hman nung la Bawipa in in damter ding, in damter lo hmanah amah ṭangah ka cawl ding ti ruahsannak a si. Ka u le ka nau pawl, pakhat hnu Kawl ṭong in sangser ta phiuh phiuh cui pi meh ti, pakhat hnu pakhat vuai in lei ah dairial ta hman ngai sehla, van ah kan tong leh ding timi zumnak hnget in kan nunnak hi lam in hruai vivo si. Pathian theihfiang taktak tu, a ṭihzahtu cu a theifiangtu kha an si. Kan theihfiang lo hi kan ṭihzah thei lo. Kan theihfiang lo hi kan duhdawt thei lo. Rahab cun a theihfiangmi malte lawng a um. Israel Pathian a cakmi Pathian a si. Himi a ram a ral pawl a nehpi vivo. Jordan tiva a kang rori in a tuahsak, ke an kar tikah a kang cetco cu ti. Cumi in a khuakulh cumi a inn hnin roro cu hnget ko in a nunnak tuahtu a si. Pathian tawite a theihmi, fate thuhla malte a theihmi in a nunnak fiang zet in hna a ṭuan. Tusun ah na Pathian kha a Pathian a si ve. Curuangah Bawipa a ṭihzahtu cu Bawipa a fiangtu a si i, Bawipa fiangtu cu kan kiangkap ah ziangvek hninnak um hman sehla an hnget ding a si. Cumi hngetnak cu kan ṭul. USA ah sinsin tla cun Kawlram thuhla kan ruat lo pei. Phunphun thuhla theih ding um. Mawṭaw mawng kan si tikah accident maw a khami aw ti. Bill pek cu a phunphun in kan nunnak hnin ding a um. Tlawng inn ah kan fate ca tampi siam ah in kuat ziang saw ti pakhat hman kan thei lo. Bill in pek ca tampi zunglam ihsin ziang si ralrin peknak a ra pakhat hman kan thei lo. Ṭih le phannak ah hlir si kan um si lo maw? Mi mithmai siate thawn ziang tin si in siar sak aw, ziang tin si in tuah sak aw timi sut ṭulmi tla tampi kan um. Cumi vek lakah hlim ko in Bawipa na fa ka si ti na theihfiang, na ke na kar theinak dingah cun Bawipa na theihfiang lawng in a ngah a si. Bawipa na theihfiang lawng a si, kan theihfiang a si ahcun ziang vek hi tawk hmun ah buai in har an um hman ning la, Bawipa nang cun hinah i thlen zo ruangah i tan lo ding ti an feh ding si. Curuangah Bawipa ṭihzahtu nunnak ahcun Pathian fiang tuk in an thei. A cerhti nung pekmi kha an thlarau nunnak vanram kainak hrang lawng si lo, an nitin nunnak hrang khalah a ṭul dan i zirin cumi ti hna kha an zuk i cumi cun a hnah a par a umter vivo a si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kei hi maw ka ṭuat ta deuh i kha. Himi kha, aw. Nupi fim le an ka nem. Nu fimkhur le an ka nem. Sorry, nu fimkhur le an ka nem. Pathian an ṭihzah ṭheh hnuah an caan ziangtin an hmang. Pathian thawn fialhrian ziangtin kan hmang ding, kan anka. Pathian ṭihzahnak nun kan neih ṭheh i ke kan kar hnuah kan anka hi Pathian thawn pawlkomnak ah hmaisa bik hmang ding kan si. Kan nitin nunnak ah kan anka, kan ṭongkam hi Pathian thawn pawlkomnak ah hmang ding kan si. Cumi cu quiet time ti si, Mirang ṭong ka vun sang i, himi ca diang lo zirhmi pawl hi tang a neta bik ah zoh ula cahram pawl kha um ding ti, cahram laknak pawl kha si khinah quiet time. Pathian thawn fianhrial pawlkom awknak tin ka let i, Pathian thawn fianhrial pawlkom awknak kan neih tengteng hi a ṭul. Zumtu kan si, Pathian kan ṭihzah, himi ram ah busy nak ram a si, kan buai tuk, hnaṭuan, first shift, second shift peh thei nawn lo. Cuihsin hna kan ṭuan lo, inn ah kan um a si khal len, kan fale pawl hna kan tiang si, tlawng kan thlah ṭul, an si khan appointment fehpi ṭul tin buainak tampi karlak ah na caan Bawipa in a lo hlam a si. Amah thawn pawlkom ding Pathian in a lo hlam. Rualpi ṭha zet nei dingah hi zaran tong awk men in rualpi ṭha zet a si suak thei lo. Thei thiam maw? Ka sim duhmi nan thei thiam maw? Aw, lungawi. Rualpi thinlung nel aw zet khi tahṭhimnak ah tlangval, nupi pasal kan ṭhit, kan duh awk, nupi pasal ding tiang i kan vun duh tikah khan cun rualpi kha te zaran i kan hmuhnak men in khami kha ziangtik hmanah ka ṭhit ding, himi nu, himi pa hi ti sungphiat chiah chiah dah lo ding. Cumi i phen ah thuk deuh in bulpak pehtlaihnak kha um ringring a ṭul. Cuvekin rualpi ṭha kan sersuak ding khal, zaran ih khawmpi kan hmuhmi, aw, Chicago ihsin khami te ti men khan na rualpi ṭha tak ah giang ding hmanah ka best friend na ti suak thei dah lo ding. Na best friend na ti ding ahcun naih zet in na kom ding. Cuihsin na biak ringring ding rualpi ṭha tla cu kei hin rualpi ṭha zet hi ka nei ṭheu ih, cule kan pa khan rualpi ṭha zet hi a nei ih, ka capo ṭheu, keimah hnakin na rual, a hna an ṭuan ih break time khalah an biak aw. Nitin in an biak aw. Cule an biak awkmi pawl cu a motor sia tuah ding um ti hrawng kha si. Nga na siau ding maw ti hrawng kha si cu. A cumi rori kha an biak aw. A nitin deuh thawn an biak aw. A rualpi kha second shift hna ṭuan ih a zan kan pa kha nazi 10 hrawng kha it ṭheu. A break caan kha, a rualpi break caan kha zan nai 9. Cumi khalah a call an biak aw. Ziang an ngai ti si le khami ah ziang si. Motor thlan mawl an ti, motor hlonnak kha. Khami ah khan kan mi kan hlak ding ti hrawng kha si. Sim duhmi cu a rual kan ṭhit awk ih a yan kha si ti, a rualpi a duhdawt zetmi a si. Cuvekin nanmah khal in rualpi nan duhmi kha nan nei ko, nan biak ringring nitin ten ti. Pathian in khatin na caan lak ding a lo hlam so kho. Kan busy tuk ṭheu, Pathian ziang tivek caan kan pek. Kan nunnak in neitu, amai kutneh kan si, amai pekmi, kan nun hi kanmah ta a si lo, kanmah tein kan tuahmi khal si lo. Pathian ih a tuahmi a si ruangah Pathian amah lawng in ziangtin ka kainṭuai ding. Kainṭuai kha ziang si. Ka kaihruai ding ti kha a thiam. Ti. Pathian kan nun hi amah ta, amah ih sersiammi, amah ih tuahmi a si ruangah amah lawng in hihi nun hi ziangtin ka tuah ding timi, ziangtin ka manage ding ti Pathian lawng in a thei na nun hi. Curuangah cumi Pathian ih a duhmi na nun hi na duhmi na theihnak dingah cu amah thawn bulpak caan, komnak caan kan neih a ṭul. Nikhat ah tu ihsin thok, tu ṭum ngei rori khal in a mal bik Bawipa caan hi zat cu na hrangah ka pe ding ti sungphiat chet thawn tlung uh si. A um cia zo nan um ding, nitin a hmang cia zo nan um ding, a ṭha tuk hmang bet vivo hram uh. A hmang thei hrih lomi kan busy tuk ruangah maw? Bawipa caan ka pe thei hrih lo titu a harsa kan um a si len. Atu ihsin thok nikhat ah cu zat aw Bawipa na hrangah ka pe ding ti thuti tluknak te thawn tu ṭum ah tlung uh si. Pathian in a hlam rori a si, a lo hlam. Bible sungah fapa tlan hlo kha, fapa tlan lo thuanthu na fale pawl zirh ding, Sunday school zirh min ding si lo. Nangmah kha fapa tlan lo dinhmun ah a vei zet si na thleng ṭheu. Keimah hi fapa tlan lo dinhmun ah a vei zet ka thleng. Khakha pa in a fale pawl tlun sal ding a hngak cuahco ṭheu kha si. Caan cu vekin Bawipa in a lo hlam, a lo ngai tuk. A kutneh suak na si. A thisen, a fapa thisen ih leitlun a fapa, Pathian in fapa pakhat a nei, cumi man ih leimi na si. Nangmah a lo ngai. Ka busy tuk, ka busy tuk, kei cu cumi appointment a hnaṭuan a bang ih a rel ding tam tuk na nei, cumi lakah quiet time, fianhrial caan cu kan la ringring ṭheu ko. Na rualpi thawn. Si lo maw? Nikhat ah na rualpi thawn fianhrial caan na lak, Facebook an ti, nan biak aw, nan rian minute paziat, nazi paziat si. Bawipa hrangah khami caan vei zet na pe. Kan zaten tu sun ah Pathian thawn tong aw pawlkom hi maw, a lak a si lo, thluasuahmi tu kan siar zo. Thluasuah phunkim, Pathian khal in thukamnak in pe. Kan nunnak lam in hruaitu ding a si ruangah Bawipa thawn fianhrial pawlkom hi kan ṭul, quiet time lak hi kan ṭul ṭheu. Kan ṭul ringring. Cumi ah ziang pawl a tel ding, quiet time ah ziang pawl a tel? Pathian hmaisa bik ah Pathian in biakmi kan ngai. A si lo, kanmah le kan biak hmaisa. Hi ka note ah Pathian ih biakmi ngai timi kha ka ngan hmaisa. Pathian ih in biakmi kan ngai. Cucu Bible siar. Kan Bible Pathian ṭongkam kan siar. Nu pakhat hi tu ah muan in liamsan zo ih a fim hi ka ti tuk. A Lai nupi nu a si, Lai, a hlanah cu ah tungnung ding kan ko ṭheu, hinah ei no deuh pawl ah tungnung ziang si ti nan thei lo ding. Lai lamah kha meifar thawn cathiam ca tawngkai ding a khuih ih nei lo pawl kha upa hnuah meifar thawn khatin Lai lamah cu khat an zirh ṭheu ih Lai ca siar thiam ding in ti. Cumi thiam a si. Lo ka thlo i a ti, lo kan thlo cun himi lo hma ka suah cun mi cu kan an cawl i kei cu Bible ka siar ding ka ti, Bible hi ka siar a ti. Cu si hna kan ṭuan ṭheh ala, zan ah ka tlun ka it hlan ah Bible ka siar ding ka ti, meifar thawn Bible cu ka siar. Zing ka tho i cumi hna, mi nazi 5 hnaṭuan an feh a si len kei cu nazi 4 le khuai ah sila 4 ah ka tho i cutin Bible hi ka siar a ti. A ṭongkam ah hi riahsiat caan ah, beidon caan ah, amah thawn pawl lo, a ṭongkam ah hlon ding pakhat hmanh a um lo. Fimnak hlir in a khat, a zirmi a si maw ti sila, a si lo. Asinain a zirmi cu Pathian ṭongkam Bible hi si, cumi in a nunnak hi fimnak in a khatter. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Mi a fimtertu a si a ti Bible hi. Cungah kan siar ding, kei Bible siar hi a thar in tusun ah thazaang lo pek sal ka duh. Kum 10 vei khat ah Bible thar suak sehla Pathian hnenah, "Ai, Bawipa, na ti tuk aw," kan ti men ding ti. Kan siar ṭheh man lo kan ti ding. Kum 25 vei khat suak hman sehla ti, "Ahi, Bawipa, thei a har tuk," kan ti lai ding. Kan san sung, na san sungah ti, leitlun cem tiang hi uk khat lawng si na nei. Cuni ah cun fimnak in a khat. Lam a lo hruainak ding a khat. Cangan thiamtu pa pakhat in Bible cu ziang thawn a tahṭhim ti le hman bilu vek a si a ti. Hman piang, arsi ti vek zohnak kha hman piang si ko lo maw? Telescope vek a si a ti. Khami hman piang pah tlang in na zoh a si len van i mit i hmuh thei lomi mawinak mangbangza phunkim na hmu ding a ti. Asinain a khami hman piang khatin na zoh a si len a thir le plastic lawng na hmu ding a ti. Cu vekin Bible khal cu a si a ti. Hman piang vek a si, Bible in thil na zoh a si len kei cu maw ca thiam lo tin na hmuh lo ding. Lei le van tuahtu siangpahrang fanu na hmuh ding. Aw, kei cu hitawk ah ka farah a si na ti lo, tin na hmu lo ding. Kei cu mi lian bik i fa ka si tin na hmuh ding. Maw cuangah Bible hi hman piang vek a si, na hmang lo a si ahcun cauk menmen vek a si. An a tawp ding. Asinain na hmang a si ahcun cumi a lan i a ummi mawinak phun zakip, fimnak phun zakip, thinnomnak ziangkim cu himi Bible ah na hmu ding. Cumi Bible kha Pathian a lo pek so, kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Khuaisik siavuan pakhat hi Pathian zum zettu a si i khuaisik a tuah hlanah Bible hi a siar ringring ṭheu. Veikhat cu a mina pa, a mina kha a rak thleng i, a siavuan kha a zoh i a cabuai tangte ah khan itin kun phah nawn Bible a siar rero kha a thinlung thaw tuk in Bible a siar kha a hmu i a mina pa in anih kha Pathian zum lo si. Cumi na siar cu ziangmi si a ti, Bible a ti. Cumi in Bible siarnak in ziang so a lo ṭhathnemter, na hnaṭuannak a lo ṭhathnempi maw a ti. Ṭhathnempi tuk e. Khuaisik operation ka tuah dingah ka thinphang, a si lo lo ka at pang pei maw, an nunnak te himi ka tuahnak ka ti pang pei maw ti thlaphannak in hlir in ka khat nain Bawipa i aw nemte ka siar cun maw himi in hnangamnak le sikṭingingnak in pek a si a ti. Kan nunnak, kan thinphannak in coktertu tampi ah ṭinging zat i a lo ret theitu ding kha Pathian ṭongkam a si. Kan siar pei uh. Matthai tumpi 8:23-26 sungah Jesuh dungthluntu pawl tiva parah ti, Galilee lawng, tili parah nasa takin hmung dang, thlisia a hrang, thlisia a hrang i Jesuh Khrih kha an lawng sungah a to, a itthat, kan zaten kan thei ding, a thuanthu kan thei ṭheh. Thli a vun ti cu an thinphang tuk, thlisia cun a vun soih ciamco, cun ti pawl kha lawng sungah a lut phah vivo, an siapa Jesuh Khrih an rinsanmi le a itthat. An ṭhang i Jesuh Khrih in, "Thlisia, dai aw," tin Jesuh Khrih ṭongkam in cumi thlisia cu a daiter a si. Tu zan ah, tu sun ah, ziangah zan ka ti ngah ringring. Nupa karlak ah na thinlung a lo nater tukmi an um maw? Thinlung kuai duah do in kan pa hi cu maw? Aw, a nuncan in siseh, a thil tuahmi in siseh, Na thinlung hmung thlisia vekin a lo so hluahhlotertu a um maw? Mi fate thu an rel, fanu fapa ṭha ṭha, tlawng ṭha ṭha kaimi, hlawhtlingmi rel ding an nei. Nang na fate Samson vek, mi hmai na rel ah rel ngam lo, a lo hmaibultermi na um maw? Na thinlung nuam lo ko lo kekkuaitertu fanau nei kan um pang maw? Sum le pai na harsatnak ruangah thinlung bang zet in ziangtin so hi cu ka tuah ding, ziangtin so hitin ka um ding ti ih phurrit zet ih umtu na um maw? Na hnaṭuannak ah sinpi lo tuk in na thinlung hmung ṭei vekin a lo sep, ti thlisia vekin khatlam khatlam a lo soih rero ih hahdam lo ko ih a lo tuahtu na um maw? Hinah ah hemi lawng sungah Jesuh a um ih a ṭong in si cumi thli a daiter. Cungah tusun ah na kut sung ih um in Bible hin siar aw, cumi a ṭong in na thinlung a lo daiter ding. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. A sunglawi tuk ti uh law. A caan caan ah khui ka feh ding, ziang ka tuah ding, kan nunnak ah kan theih lo caan tampi um men theu, um men thei. Ai leitlun nun khal hi a tin sikpiatnak hlir in na nunnak a khat caan a um men ding. Hagar thuhla tawite in kan vun zoh ding ih, anih hi semtirnak ṭum hnih in semtirnak 16, 7, 10, semtirnak a tumpi 16, a fate pasarih, 10, 11 ah Hagar cu nau a pai ih Sarah in a vun dawi tikah hramlak ah veihnih a tlan cu anih kha hramlak ah ramṭhing ah a vakvai. Khuinak ka feh ding ti a thei lo. Naupai a si. A nunnak ah harnak hlir in a khat ding a beisei zetmi amah cawmtu in an phiat kan ti pei cu an dawi. Khuinak ka pan ding amah le pumpi thawn a si. Nelrawn ramcar ah Pathian in vancungmi a thlah ih, Hagar, hinah ah ziang so na tuah, tin a sut. Ka bawinu hnen ihsin ka tlan a si, tin a sim ih, Pathian in a vancungmi hmangin, kir sal awla na bawinu hnenah tuhlut sal aw, ti a sim. A veihnihnak ah a kir sal ih nau a hrin hnuah dawi a si sal lala. Semtirnak 21:14 sungah kan hmu. Hagar cu nain Beersheba nelrawn ramṭhing ah a fate thawntu cu a fapa hrang khalah a ruat, a thi thlang ding a fapa ṭap cuahco. Amah fehnak ding a thei lo, a vakvai. Nikhuasa lakah rulhrang ti vek, nelrawn ramcar ah rulhrang ti vek, maimom hrang ti vek kha tampi an um. Cu vek lakah ti ngaihnak thei lo in car in a um ah Pathian in a vancungmi a thlah ih a ṭongkam hmangin a hnem sal. A mit a vangter ih tikhur a hmuh. Tusun ah ziang ka tuah ding, na fate na zoh le na lung a pit, na innsang na zoh le na lung a pit, na khuaruah, khua le ram na zoh le na lung a pit. Aw Bawipa, ziangtin so ti um ih vakvai kan um pang maw? Nun rawng, nun ro, nun har a khui kan feh ding ti theih lo, van zoh le sang lei zoh le pit kan um pang maw? Pathian cun Hagar kha a ṭongkam hmangin si, a mit a vangter sal ih, khuinah feh aw, ziang tuah aw, tiah kawhhmuh sal. Cungah tusun ah khavek kan um a si le Bible kan siar sal pei uh. Bible kan siar pei uh, kan siar sal pei uh ka ti tikah nan siar dah lo ka tinak si lo, nan siar rengreng, siar bet uh si. Lamzin a lo hmuh theitu a si. Ziangtin tuah aw, ziangtin ti aw, ti a lo kawhhmuh theitu a si. Bible hi maw duhdawt hram uh si. Ka daw zetmi pakhat cu thungai a si ko ding ka zum. Mizoram ah Bible biak aa ti a um an ti, nan thei ding. Bible hi kum 20 sung a by heart ih a luat in a ngah ti si tu hi. Ka daw tuk. Kum 20 sung a ciat an ti. YouTube ah Bible biak aa timi kha vun zoh, ziangah Bible biak aa, biak aa kha pahnih an um a ti. A inn kiang ah biak aa um ih amah kha biak aa si ve. Mi in biak aa ti an hawl tikah khan a zo deuh tikah an thei lo tikah Bible by heart ngahtu Bible biak aa tin hmin an putter. Ka daw bante. Bible a nunnak ih a zate a vun by heart ding cu vun ruat hnik uh. Ziangtluk in a ṭul caan ah cumi, cumi, cumi timi kha kawhhmuhnak kha a ngah leuhleuh ding. A nei ringring ding. Cungah Baibal hi lamzin in kawhhmuhtu a si. Ziangtin kan tuah ding, fale pawl ziangtin thu kan zirh ding, kan innsang ziangtin ke kan kar ding, na nunnak ziangtin ke na kar ding, ziangtin hna na ṭuan ding, ziangkim lamzin in kawhhmuhtu hi Baibal ah a um. 1974 kum li ah boxing thiam zet, cumi cu Muhammad Ali, Muhammad Ali cu a thei bantu tla kan um ding ti, kan uar ciamco lo hmanah hmin lar si kha. Cumi pa do dingah boxing thawn zuam aw ding kha an si. Cumi ah a rualpa in Baibal kha a pek i, "George, himi Baibal hi vanṭhatnak, lucky charm ti, himi ka nei le ka vanṭha ding ti vek, ka hrekkhat faute maw an tuah, ke ah ziang si maw kha ti vek an tuahmi kha, himi um si le vanṭhatnak timi kha, kha vek in kha a pek i, himi Baibal hi rak keng aw, na van a ṭha ding," a ti. Siseh law a ti, vanṭhatnak ding kha pia a retmi te kha um zo. Himi Baibal bet thawn cun ka neh ding, ti kha a vun ti. Boxing cu Muhammad Ali thawn an vun ṭhuat aw. A rak sung. A thin na tuk i, himi Baibal hin pakhat hman zianghman in pek ual lo, himi ṭhatnak zianghman in pek ual lo ti Baibal kha a hlon. Asinain neta lamah a theih salmi cu, cumi pa in a ti salmi cu, "Aw, hi Baibal hi lucky charm a si lo, vanṭhatnak petu a si lo. Hi Baibal ka neih men ruangah hin ka van a ṭha ti ding a si lo. Asinain ka siar i, ka siar vekin ka thlun a si ahcun, a cumi Baibal sung i thukammi thluasuah ropi hmuahhmuah cu ka ngah ding," ti kha a hmu fiang. Cu vek si. Inn ah Baibal hi vanṭhatnak i nei men tu tla kan um men thei. Baibal Christian kan si, Baibal hi ti vanṭhatnak i rettu tla kan si men thei. Na hman hlan sung hmuah hi Baibal cu na hrangah zianghman thil ti theinak a lang lo ding. Na siar in na hman le veten na nunnak lam a lo kawhhmuhtu, na thinharnak a lo daitertu a si vivo ding ti kha himi Baibal siartu nunnak pawl hrangah hin kan hmu vivo thei. Cule thih le hlohnak ah Luka tumpi 7 a fate 11, 16 ah nunau nu, nuhmei nute a fa neihsun a vun thi i an vun vui. Jesuh in a zaangfah tuk i, aw, a va pan hnga i, cumi nuhmei nu i fate cu a thoter sal. Lungawinak, ruahsannak thawn a khahter sal. Tuzan ah kan unau in thihsantu pawl, tu bai ah Covid ruangah nasa takin kan tong ding kan nu kan pa, hinah ah kan um ko ding. Thihnak in kan nunnak in cimbuai tak khalah Jesuh Pathian in atu rori a thoter sal ding ti cu ka ti lo e. Ruahsannak tu hnuah an tho leh ding timi a um hlei ah na nunnak in a riahsiatnak kha hnangamnak thar, lungawinak thar a lo pe theitu khal Pathian ṭongkam a si thotho. Cungah na paih khal le paih lo khal le Baibal hi siar aw. Ka sim ringring ṭheu, ka nolh sal ding, si vek a si ka ti ṭheu i, nu tin dan feh ṭheunak ka ti ringring i ka lo nolh sal ding, si vek a si. Si cu na inn sungah na ei tikah na hrangah a ṭhat lam kha na thei lo. Asinain amah te hna a ṭuan i kha na dam mai. Cu vek si. Baibal na siar, a hrekkhat cu thaw tuk in a siartu kan um ding. A hrekkhat cu thaw riai lo in a siartu kan um caan a um ding. Thaw ringring thei a si lo. Kan nunnak hi a phun a caan caan ah khan thaw lo in paih lo tuk in na siar ṭheu ko nain na paih khal le paih lo khal le siar awla cumi Baibal cu na sungah si ṭha bik in a her aw ding i na ṭulmi ah lungawinak, hnangamnak, ruahsannak thar a lo petu ding a si. Na ruahsannak a cem zomi kha a lo nungter saltu ding a si. Na thinlung a pit zomi kha ruahsannak thar a lo petu ding a si. Lamzin a pit zomi kha lamzin a lo kawhhmuhtu ding a si. Cuangah Bawipa thawn fianhrial i caan kan hmannak ah nufim khur cun Bawipa aanka a ngai tengteng ding. Bawipa aanka ngai in a nunnak hi hram a bun tengteng ding timi hi tuzing ah thazaang lo pek duhmi fimkhur kan ti pei cu na nupi fim i kekarnak, thlacam Bawipa kan tuah dingmi fianhrial i Bawipa pawlkomnak ah kan tuah ding i a telmi pakhat cu Bawipa i aw ngai hi a si. Cuihsin a pahnihnak i a tel dingmi pakhat cu, a pahnihnak cu kan ka hin Bawipa biak sal ding hi a si. Kan ka hin Bawipa biak sal ding. I fianhrial ih caan kan hmannak ah amai ṭongkam kan siar ding. Cumi ṭheh ihsin kanmah khal in Bawipa biaksalnak thlacamnak ah kan nunnak kan hmang ding. Hinah ah Andrew Bonar in rule pathum a tuahmi hi, anih hi Pathian hnaṭuan zet a si. Ka uar zet ih hnah ka ngan. Himi hi kan nunnak ah hmang thei ve sehla ti hi ka duh. Keimah nunnak ah hmang thei sehla tiin ka duh. Nanmah nunnak ciar khalah himi hi hmang thei sehla ti hi ka lo duhsak ngai. Cumi cu ziang si a ti ti len, Jesuh na biak hlanah midang zohman bia lo ding a ti. A dan pathum cu ti, Jesuh ka biak hlanah, zing vun tho ih Jesuh biak hlanah zohman ka bia lo ding. Kan i cu zing kan tho le ve ten Bible lamlam, phone kan lak ih, kan lukham ah kan ret cu ti, phone kan lak ih, nazi paziat si kan zoh awter cu. Nazi paziat kan zoh awter ih, cuihsin kan kut in a vun kau ih Facebook ah. Cuangah, cangan thiam tu pakhat cun Facebook na tham hlanah faith book tham hmaisa aw a ti. Na Facebook na tham hlanah faith book cu zumnak cauk cu Bible si cu ti. Facebook na kau hlanah na faith book kha kau hmaisa, na FB ban te ti, kau hmaisa aw ti si. Maw, khami kha kan cin tum ding. Zing kan tho ih phone nazi kan zoh awter ṭheh hnuah kha kan chup sal ding. Aw Bawipa, a dang Facebook a tuah cu Kawlram ti ziang pawl si, thuthang le phunkim theih ding um bet. Kan i cu hla ral um kan si tikah Kawlram thuhla kha, Kawlram ihsin news an suahmi tete kha kan ring ve cu ti. Ziangtin si pakhat in hinah ihsin cumi, ziang si, Chin Common Language zirnak pakhat ti maw, Falam ziang si, a phunphun hi a vun um ve cumi ṭheh ihsin unau Hakha lam pawl ih an media pawl, Tidim ih a media pawl, Kawl pawl media pawl kan ti, kan kut in kan kau ih kan vun ngai rero ih. Tu ihsin thok cu maw, a nunnak tiang a lo petu Bawipa hrangah ti, zing na thawh ah na fimnak hrampi a simi, na lungawinak hrampi a simi Bawipa ka biak hlanah zohman ka bia lo ding ti tu si ve uh si. Cutin kan ti tikah cun a hrekkhat cun a si len fale pawl kan biak lo ding maw nan ti ko cun, cun nan thinlung ah khin a suak tengteng ding, khami a ruattu pasal pawl te kan biak lo ding maw nan ti men ding, khami cu thuhran pan teh. Khami cu ṭul innsungsang ti. Asinain, aw Bawipa, nangmah ka lo biak hlanah midang ka bia lo ding. A khuk a bil hlanah a kut in zianghman a tuah lo ding a ti. Anih Andrew Bonar cun, ka khuk ka bil hlan ka kut in zianghman ka tuah lo ding. Thla ka cam hlanah zianghman ka tuah lo ding. Cuihsin Bible siar hlanah a dang ziang ca hman siar hmaisa lo ding timi hi amah ih, Andrew ih amai nun hrangah dan a tuahmi pathum te si. Cungah cumi hi kanmah khal in tuah ve cio sehla ti, tu ihsin thok, aw Bawipa, nangmah ka lo biak hlanah midang zohman ka bia lo ding. Innsungsang ṭul tukmi ṭhang le fa, ṭhang le cu ṭha baro takan dah. Asinain midang maw zohman Bawipa tu ihsin cu ka lo bia lo ding. Keimah i duhdawttu, na nunnak hman ui lo ih keimah ih hrang ih petu Bawipa, ka nunnak hrampi i neitu, ka fimnak hrampi na simi, lamzin i kawhhmuhtu Bawipa, nangmah ka lo biak hlanah midang ka bia lo ding ti theitu, thuti tluknak tuah theitu si hram uh si.